И в землю тожде пойдем, якоже повелел еси со твоими рекими: яко земля еси, в землю отыдеши, а мудр еси человеце, пойдем. Надгробное рыдание творяще песнь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Рассудателю убо песнь соделамил преподобным отроком, Авдии же опаляющее веление Божие мучителю рече вопити: Благословен еси, Боже, Отец наших. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Из пламени преподобным рассольства тел еси, и праведного жертва водою попалил еси. Вся боготворенная, свято Твое же хотети, Тя превозносим во вся веки. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородицу и Матерь свята в песнех возвеличим. Духи и души праведных восхвалят Тя, Господи, бо человеком невозможно видети, на Него же не священно еси взирати. Тобою бо всечестающся человеком, Слово воплощенное Его же величающе, с небесными вою Тя ублажаем. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия новопреставленного Сергия, о веропрощении всему всякому прегрешению вольному же невольному. Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит душу его, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй. Милости Божией, Царствия Небесного и оставления грехов его у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного Сергия, Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем, со Безначальным Твоим Отцем, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно во веки веков. Аминь. Плачу и рыдаю, и да помышляю смерть, и вижду во гробе лежащую, образу Божию созданную нашу красоту, безобразную и бесславну, не имущую вида. О чудесе, что сие живот от бестаинства, како предахомся тлению, како сбогрехомся смерти, воистину Боговелением, якоже писано есть: отдающему представшемуся упокоение во Царствии Твоем. Помяни его, Господи, во Царствии Твоем. Во Царствии Твоем егда приидеши, помяни нас, Господи. Блаженны нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, яко те утешатся. Блаженны кроткие, яко те наследят землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, яко те насытятся. Блаженны милостивые, яко те помиловани будут. Разбойника рек Христе: жители на кресте Тебе возопивша: помяни мя, предсвятил еси покаями, о мене сподоби недостойнаго. Блаженны чистии сердцем, яко те Бога узрят. Животом господствуяй смертию, водворий святых в упокой, егоже приял еси от превременных, и помяни мя, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажении миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Душами владычествуяй, телесами, Его радуется дыхание наше. Воскуряй им утешение, упокой во стране праведных Его, реже престал еси раба Твоего. Блажении изгнании правды ради, яко тии Царство Небесное. Христос тя упокоит во стране живущих, и врата райская да отверзет ти, Царство покажет жителя, и оставление тебе даст Он, ниже согрешил еси, житие Христолюбче. Блажении все, егда поносят вам, иже отрекуся зол глагол, на вы лжуще мене ради. Изыдем и узрим во гробех, яко на и кости человек. Чреве снети спрат, и познах, что богатство доброт и крепость благолепие. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Услышим, что зовет Вседержитель увещующим в третий страшный день Господень: се бо есть тьма, огнем бо искушаются всяческая. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальным и рождением же происхождением Отцу покланяюся, родившему Сына, славе рожденного, пою сопросиявшего Отцу же Сына и Духа Святаго, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Како существо Твое, млекоточише Дево, како питаеши Питателя тварей, якоже весть источивый воду от камене, жилы воды жаждущим людем, якоже писася: Вонмем, премудрость, вонмем, прокименлаше сты, блажен путь, в оньже идеши днесь, душе, яко уготовася тебе место упокоения. Блажен путь, в оньже идеши днесь, душе, яко уготовася тебе место упокоения. Тебе, Господи, воззову, Боже мой, да не премолчиши от мене. Блажен путь, в оньже идеши днесь, душе, яко уготовася тебе место упокоения. Блажен путь, в оньже идеши днесь, душе, яко уготовася тебе место упокоения. Премудрость. Помолим нам послание святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, не почетнее видети умерших, да не скорбите, якоже и прочии имущие упование. Аще бо веруем, яко Иисус умре и воскресе, тако и Бог умерших во Иисусе приведет с Ним. Сие вам глаголем словом Господним, яко мы живущие, оставшии пришествие Господне, не имем предварити умерших, яко сам Господь повелением во гласе Архангелове и в трубе Божией снизойдет с небесе, и мертвии во Христе воскреснут первее. Потом же мы, живущие, оставшии, купно с ними во восхищении будем на облацех, встретити Господня на воздухе, и тако всегда с Господем будем. Мир тем. Духови твоему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости. Услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Рече Господь ко пришедшим к Нему иудеям: Аминь, аминь глаголю вам, яко слушаяй словесе Моего, верует пославшему Мя, имает живот вечный, и на суд не приидет, но прейдет от смерти в живот. Аминь, аминь глаголю вам, яко грядет час, и ныне есть, егда мертвии услышат глас Сына Божия, и услышавши оживут. Якоже бо Отец имает живот в себе, тако даст и Сынови живот имети в себе, и область даст ему и суд творити, яко Сын Человечий есть. Не дивитеся сему, яко грядет час, в оньже вси сущии во гробех услышат глас Сына Божия, и изыдут сотворшии благая во воскрешение живота, а сотворшии злая во воскрешение суда. Не могу Аз о себе творити ничесоже, якоже слышу, суждую, суд Мой праведен есть, яко не ищу воли Моея, но воли пославшаго Мя Отца. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господь наш Иисус Христос, Божественною благодатью, даром же и властью данную святым Его учеником и апостолом, во еже вязати и решити грехи человеков, рек им: Приимите Духа Святаго. Ихже отпустите грехи, отпустятся им, ихже удержите, удержатся, елика аще свяжете и разрешите на земли, будут связана и разрешена на небеси. От ониху же и на ны, друг другу приимательну пришедшую, да сотворит через мене смиреннаго прощенно сие по духу чадо Сергий от всех, елика яко человек согрешил. согреших Богу словом или делом или мыслию, и всеми своими чувствы, волею или неволею, ведением или неведением, аще же под клятвою или отлучением архиерейским или иерейским бысть, или аще клятву отца своего или матери своей Иоаннове нося, или своему проклятию подпаде, или клятву преступи, или иными некими грехи, яко человек связася, но о всех сих сердцем сокрушенным покаяся, и от тех всех вины и юзы да разрешит его, еликоже за немощь естества забвению предаде, и та вся да простит ему человеколюбия ради своего. Молитвы пресвятыя преблагословенныя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, святых славных всехвальных апостол и всех святых. Аминь. Что, духи праведных скончавшихся, душу раба Твоего Спасе, упокой, сохраняя его во блаженной жизни, яже от Тебе, Человеколюбче, покой щедруй ему, Господи, идеже вси святии Твои упокаиваются, упокой и душу раба Твоего, яко един еси, Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси бо сущедый, богатый, узы окованных разрешивый, сам и душу раба Твоего упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спасеся души его. Помилуй нас, Боже, по велией милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших раб Божиих, новопреставленного Сергия, приснопоминаемых Михаила, Анастасии, Дарьи, Николая, Марка, Матфея, Леонии, Стефана, Зинаиды, Музы, Зинаиды, Семена, Алексия, Виктора, Анатолия, состройник, яже проситеся им, всякому прегрешению вольному же невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, Царствия Небесного и оставления грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господи, помилуй. Боже, духове всякия плоти смерть поправый, дьявола упразднивый и живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего, новопреставленного Сергия, вместе светлее, вместе злаще, вместе покойнее, отнюдь отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное им словом или делом или помышлением, яко благ и человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един кроме греха, и правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного Сергия, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во блаженном воспении вечный покой подай, Господи, душе усопшего раба Твоего, новопреставленного Сергия, и сотвори ему вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память. Душа его во благих водворится. Вечная память, вечная память, вечная память. И память его будет в род и род. Вечная, вечная память, вечная, вечная память, вечная, вечная память. Отче наш, Иже еси на на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живым и мертвыми обладаяй, воскресаяй из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молю Твоея Пречистыя Своея Матере, всех святых, душу от нас представшегося раба священнопрестольного Сергия с тлении праведному учинит, недрах Авраамовых упокоит, с праведными сопричтет и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Аминь. Спаси, Господи, всіх вас за молитву, тушіть свічечки.